Azul ihi fell-awen. Uɣaleɣ-d armi d amḍiq-nni deg umayen iɛeddan, ssmana-nni iɛeddan. Vraiment, c'est un plaisir. Ma twalaḍ akk annect-agi, c'est des hectares et des hectares. Tibḥirin, yerna c'est une propriété privée. Mais jamais ad d-iruḥ akkin acuɣer i d-tɛeddaḍ syagi. Jamais. Nekkni, ad taweḍ yiwen yeččur d tineqqlin, ur zmireɣ ad d-sweɣ tabexsist. Ayɣer? Parce que cahden-iyi gma. Ma ara nekcem ar daxel, mačči d tabexsist kan ad d-nekkes. Ad nerẓ akk les branches-nni. Ad neqleɛ akk iferrawen, ula d iẓuran ad yelwi. Xedmeɣ. On est comme ça. Yenna-yas yiwen, wala ar xas yeɛni awen-d-iniɣ, yella yiwen qqaren-as Ḥamid Sourir. D aqcic n Buɣni, ickit, d ameddakel-iw. Ixeddem-d akka les blagues. Nekkini wala ar t-ttwaliɣ souvent, spartajiɣ-t. Yal ass-nni aḥuddu aḥunnu fell-ak, wala ay d-tesseḍsayeḍ. Ixeddem kra les blagues akkenni, iḍelli waqil neɣ acu, sliɣ-as, yenna-yas, alors yiwet tmeṭṭut, yemmut wergaz-is. Mbeɛd iruḥ umeddakel-is, umeddakel n wergaz-agi-ines. Yenna-yas d aḥbib-iw, tout ça teẓriḍ. Yenna-yas i leɛnaya-m, ma yella wacu d-yeǧǧa akka, ɣas d iqaciren, neɣ aserwal, neɣ acu, efk-iyi-t-id ad t-jemɛeɣ d asouvenir. Annaɣ a Rebbi. Acu s-d-tenna? Acu s-d-tenna tmeṭṭut-nni? Tenna-yas, wellah ma tesɛiḍ akk acu d-yeǧǧa. Amek? Tenna-yas, ak-qqareɣ, ulac acu d-yeǧǧa, ala nekkini. Yagad Rebbi. Tenna-yas, ulac acu d-yeǧǧa, ala nekkini. Tfehmem yeɛni taqsiṭ? Tenna-yas, ulac acu d-yeǧǧa, ala nekk. C'est-à-dire tura, ma tebɣiḍ ad tgardiḍ asouvenir, aɣ-iyi nekk. Ad tesɛa lḥeqq diɣen, tawen. Ayɣer ad teqqim meskint mebla zzwaǧ? Daɣen sa nekkni i d-iruḥen akka di tmurt. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Asmi ara mmteɣ nekkini, ad d-iruḥ wabɛaḍ akka ar imawlan-iw, neɣ la famille, neɣ acu. Ulac-iten akk, ruḥen akk. Ad yettnadi, as-ini wala ar bɣiɣ ad awiɣ asouvenir n Ḥmed Aberkan. Acu d-yeǧǧa Ḥmed Aberkan i tmurt taqbaylit? Ad wen-d-fkeɣ d acu d-ǧǧiɣ. Wala ar d-ǧǧiɣ les souvenirs, ickit. Ad wen-t-id-iniɣ neɣ mazal? Arǧu ad ken-ǧǧeɣ akka ciṭiṭuḥ. Après ad wen-d-iniɣ acu d-yeǧǧa Ḥmed Aberkan i tmurt taqbaylit. Asmi d-yerwel syenna. Mbeɛd asmi ara yemmet, acu d-yeǧǧa diɣ asmi yemmut? Ah ben voilà. Yeǧǧa-d aṭas n leḥwayeǧ. Yeǧǧa-d tlata n leḥwayeǧ ay icek-itent. Win yebɣan ad t-yawi, ad t-yejmeɛ d asouvenir. Ad t-yejmeɛ d asouvenir. Mačči d leɣna, mačči d isefra, mačči d les vidéos, mačči, non, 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 non. Wagi, ǧǧiɣ-awen-t-id i ugad-nni, asmi ara mmteɣ, ma bɣan ad awin ayen i d-ǧǧiɣ, aba, ad t-awin. Ata, ad t-awin. Acu akka d-teǧǧiḍ a Ḥmed Aberkan? Ini-aɣ-d, ɣiwel a sidi, teskufreḍ-aɣ a sidi, ad nettraǧu. Aha, ini-aɣ-id meqqar asmi ara temmteḍ. Ah, marqué, marqué s westilu. Aya, d nekk ara wen-t-id-ifken. Asmi ara mmteɣ, nekk ara wen-imarkin akk acu d-ǧǧiɣ. Acu d-ǧǧiɣ di tmurt, ad tawim akk ayen i d-ǧǧiɣ dinna. Ih, d later, a winnat. Lḥaǧa, meḥsub, ara wen-ilhun aṭas, parce que yezmer lḥal, ugaden ara iḍemɛen d acu d-ǧǧiɣ, ad afen belli, annaɣ a Rebbi, a Ḥmed Aberkan ur skiddib ara. Aba, ad wen-d-iniɣ tura acu d-ǧǧiɣ. Asmi ara mmteɣ ay atmaten, ma tebɣam ad tawim les souvenirs n wayen i d-ǧǧiɣ, tamezwarut, ǧǧiɣ-awen-id lecyax n lǧameɛ. Anɛam ih. Ay ickiten, s iqendyar icebḥanen, s ičumar sɛan lḥenni, nuk tcacit. Agi d yiwet. Ah! Atna d les souvenirs i wen-d-iǧǧa Ḥmed Aberkan. Asmi ara yemmet Ḥmed Aberkan, ruḥ ad ten-id-tawim. Fkiɣ-awen-ten, gardit-ten. Diɣen takit. Ḥmed Aberkan, yenna-ɣ-d diɣ d acu. A wen-d-iniɣ d acu. Asmi ara mmteɣ ay atmaten, ǧǧiɣ-awen-id les souvenirs, iǧadarmiyen, ibarajen. Ih, ha-t-an diɣ d acu wen-d-yeǧǧa Ḥmed Aberkan, asmi ara yemmet, fkiɣ-awen akk iǧadarmiyen-nni, fkiɣ-awen akk ibarajen-nni. Annaɣ, annaɣ a Rebbi, annaɣ a Rebbi. Akka i tella, wakka i d-nnan, wakka ara d-nini. Ha tura diɣ ini-aɣ-id d acu d-teǧǧiḍ a Ḥmed Aberkan. Tura, tura, tout de suite a wen-d-iniɣ. Tout de suite a wen-d-iniɣ. Dagi, tamsalt nniḍen. Tamsalt nniḍen, yerna tagi ahat a wen-teɛǧeb mliḥ, parce que ǧǧiɣ-awen-id ipuliḥen. Ǧǧiɣ-awen-id ipuliḥen, u yerna d Leqbayel. Ih, d acu les commissaires akk d Aɛraben, les officiers akk d Aɛraben, les procureurs akk d Aɛraben. Ǧǧiɣ-awen-ten-id akk wigi. Ǧǧiɣ-awen-id même les juges-nni d Aɛraben, uɣalen d les avocats. Ad ttkellixen ɣef tlawin-nneɣ, ad setten iṣurdiyen n Leqbayel akken ma llan. Annaɣ a Rebbi. U yerna sexdamen tiḥdayin s 300 000. Ttbaliyint i les bureaux-nsen, xeddment ayen nniḍen diɣen, annaɣ a Rebbi. Aɛrab ya. Annaɣ a Rebbi ma yelha waɛrab. Akka. U yerna diɣen takit, ǧǧiɣ-awen-id yiwet lḥaǧa. Asmi ara temmtem, mačči d ttufiq, mačči d amḍal ur ken-nettemḍal ara i taddart. Ad ken-nemḍel kullec. Lameɛna, a wen-nexdem yiwet lḥaǧa. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, inna ilayhi raǧiɛun. Wagi diɣ ahan ǧǧiɣ-awen-t-id d asouvenir. Donc asmi ara mmteɣ, atan ǧǧiɣ-awen-id aṭas n leḥwayeǧ. Imagine-toi tluleḍ-d 9 wagguren deg uɛebbuḍ n yemma-k s teqbaylit, ɛamayen tettbabba-k deg uɛrur-is s teqbaylit, a mimmi, angeggas, ɛu, ɛu, ad tesweḍ ɛu a mimmi, cicu, a sidi, qiqiɛu, ha? Baɛbaɛ. Mbeɛd, mi tewweḍ 7 snin, diɣ kif kif. Yya-d ar da, tihna d xalti-k, wina d dadda-k, tihna d setti-k, tihna d nanna-k, tihna d lalla, tihna wihna d zizi, wihin a sidi, s teqbaylit ar kulli. Mbeɛd, mi d-yewweḍ s axxam, yekcem ar lakul, yewweḍ s axxam, ad d-yawi takayit s taɛrabt. Atan diɣ acu i wen-d-ǧǧiɣ. Ǧǧiɣ-awen-id diɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Asmi ara temmtem, ad temmtem s taɛrabt. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, inna ilayhi raǧiɛun. Mi tewwḍeḍ imir ar Rebbi, ad yeɛweq anda ara k-iklasi. Rebbi, il perd pas son temps. Ur t-id-uqar ara lmeɛna, yeẓra belli truḥeḍ s taɛrabt, temmuteḍ s taɛrabt, ad k-yerr direct ar ǧahennama, axaṭer Aɛrabi d yiwen ixeddmen akk tixurdas timeqqraḥanin. Acu k-yewwin ar ɣur-s kečč ay Aqbayli? Aɛrab ixdem akken i s-yeɛǧeb. Lǧennet jamais ad t-id-tṣaḥ. D ǧahennama kan i s-tt-iketben. S Leqran neɣ s ddin n baba-s, yettẓalla neɣ ur yettẓalla ara, iruḥ ar lḥeǧ neɣ ur iruḥ ara, Aɛrab d Aɛrab. Mbeɛd, comme tweḥcen, ugaden ad ilin kan nutni, rnan-ken-id kunwi a Leqbayel, ad sen-teṭṭfem afus, ad sen-txedmem lkuraǧ, ad sen-teṭṭfem afus, akken i sen-tettaṭṭafem afus dagi. Ttruḥum znuzum atmaten-nwen ar Waɛraben, axaṭer d Iqbayliyen di Facebook. La preuve belli wwḍen Waɛraben, ttawin yessetmaten-nwen daxel n yexxamen ar iǧadarmiyen, ar lḥebs, ur d-nṭiqem ara, ur ukirent, ur dnibent, ur xdiɛent, ulac d acu xedment. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ad ken-yeddaṣ teqreḥt ma kenwi d irgazen. Ihi, ay atmaten, asmi ara yemmet Ḥmed Aberkan, ha-t-an le serment i wen-d-yeǧǧa, ha-t-an nmerki-t ar notaire, nmerki-t ar le juge, u yerna s taɛrabt i yettwakteb. اللغة العربية، اللغة الوطنية. ديننا، ديننا الإسلام. الأمازيغية. Ṭṭef aqemmuc-ik neɣ ad d-tegriḍ i lḥebs. I teqbaylit-nni? Ha? Ḥader i tettɛawadeḍ. Tura d nekk ara yessiwlen i iǧadarmiyen ad k-awin. Ṭṭef aqemmuḥ-ik. Ah, oui. Akka i tella, ih. Akka, ih. Acbeḥ tura a Ḥmed Aberkan, mačči ccḍeḥ. Acbeḥ tura iman-ik a Ḥmed Aberkan, ah. Acbeḥ iman-ik akken i k-yeɛǧeb. D aɛrab, d aɛrab. Wa d aɛrab, c'est-à-dire, même lemri, akken ibɣu yili, ɣas zeddig lemri-nni ad d-ittban wudem-ik yumes, d ilefḍan, acucef neɣ qqim, sired neɣ qqim. D'ailleurs, aman-nwen ur ttekksen ara ilefḍan. Yernu-d ilefḍan. Ur tesɛim ara aman axaṭer. Ha-t-an ay atmaten, acu ara wen-d-yeǧǧ Ḥmed Aberkan, aḥuddu aḥunu fell-awen, kenwi ɣ-d-ittabaɛen, kenwi ɣ-d-ismeḥsisen. Kul awal s lmeɛna-s, qqaren-ak, lehdur. Lehdur, tikwal ɣezzifit, ur ttawin-d ayen yelhan. Tikwal d imecṭuḥen, ttawin-d ayen n diri. Alufan ad nsel kan i lehdur ɣezzifen, ad aɣ-d-awin ayen yelhan. Alufan ur nettsusum ara, ur nettkellix ara s yiman-nneɣ belli tasusmi d ddheb, d lekdeb. Ur ttamneɣ ara s wannect-agi. Tasusmi mačči d ddheb. Ilaq ad d-tiniḍ, ad d-thedreḍ. Wa ttmeslayeḍ bac i medden akk, ma yella win yeṭṭsen, kečč tessneḍ, ahat tifeḍ, kečč ahat tukiḍ, ad t-id-tessakiḍ. Annaɣ a Rebbi. Azul fell-awen, ad ken-iḥudd Rebbi, tanemmirt-nwen.